Wid i ɣ-id-iswalin, anda ma tellam, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Bonjour, azul. Aql-aɣ akken nwulef i tikkelt nniḍen d Ḥaǧ Racid, Ccix Racid, Ccix Lǧameɛ tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, i d-nesteqsay, yettawi-aɣ-id nnaṣa'iḥ, yettwellih-aɣ-id ɣer wayen i d-yenna ddin, wayen i d-yenna ṣṣwab. Ass-akini, bɣiɣ, uqbel ad steqsiɣ, ad s-iniɣ lɛeslama-k a Ccix Racid. Lɛeslama-k a Ustad, azul akk ɣef yigad i ɣ-id-yettwalin. Donc, Ccix Racid, bɣiɣ ad k-steqsiɣ, twalaḍ lmujtamaɛ ibeddel, yettbeddil, tiswiɛin wid meqqren ur t-fehhmen ara, llant leḥwayeǧ i d-yettnulfun. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef yiwet n temsalt i yeɛnan surtout leḥya. Ar wanda tessaweḍ tura, d acu i tettwaliḍ keččini lmaḍahir, u diɣenni amek i tettwaliḍ ilaq ad tent-nqabel temsal-akini? Asawaḍ ɣur-k. بسم الله الرحمن الرحيم. Azul akk ɣef yigad i ɣ-id-yettwalin. Leḥya d nettat i d lsas n tudert, neɣ d nettat i d lsas n temɛict. Leḥya-agi ɛerrfen-tt-id imusnawen, nnan-d tamezwarut, leḥya, mi ara iwali lɛebd nniɛam n Ṛebbi ɛezza wa ǧella fell-as, umbeɛd ad yewzen lɛebd iman-is, ad iwali iqeṣṣer g nniɛam n Ṛebbi sebḥanu, ur sent-ifki ara lḥeqq-nsent. Nnan-d ad d-tlal yiwet lḥaǧa i bnadem umi neqqar leḥya, ad d-iban yiwen lḥir neɣ yiwen lqaleq, ad isetḥi lɛebd i Ṛebbi sebḥanu ɛezza wa ǧella i t-id-ixelqen. Am akken i s-neqqar i lfelsafa, d ccuɛur, d liḥsas, ilaq ɣef bnadem ad yili. Liḥsas-nni semman-as medden leḥya. Leḥya tamezwarut tella gar-atneɣ akked Ṛebbi i ɣ-id-ixelqen. Ad isetḥi bnadem, Ṛebbi i k-id-ixelqen, i k-id-ifkan ṣṣeḥḥa, i k-id-ifkan rrizq, i k-isseṣran dagi g lqaɛa, ad isetḥi bnadem ur k-id-ittwali ara g lmeɛṣiya-ines, ur k-id-ittwali ara teɛṣiḍ, ur k-id-ittwali ara deg wayen i k-inna biɛed, deg wayen i k-yinterdit. Tagi neqqar-as leḥya gar-ak akked Ṛebbi sebḥanu ɛezza wa ǧella. Tella leḥya tis snat gar lɛebd akked igad wukud yettɛici. Mi ara d-ikker lɛebd ṣṣbeḥ, ad d-iffeɣ deg uxxam-is, kra lḥaǧa ara d-imager, ilaq ad isɛu leḥya ɣur-sen. Ad tesɛuḍ leḥya ar tmeṭṭut, ad tt-tqadreḍ. Ad tesɛuḍ leḥya ar umɣar, ad t-tɛiwneḍ. Ad tesɛuḍ leḥya ar umeẓyan, ad t-tqileḍ, ad tcefqeḍ fell-as. Lumuṛ-agi, les comportements n la vie quotidienne n bnadem, ilaq ad tesɛuḍ leḥya. Tayeḍ, mi ara tekkreḍ ad teɣreḍ, ilaq ad tsetḥiḍ, ad teɣreḍ mliḥ, ad d-tawiḍ lfayda, u ad tunuriḍ, ad tcerrfeḍ iman-ik d twacult-ik, d tmurt-agi-inek i k-yettarǧun, ad s-terreḍ lxir. Mi ara tekkreḍ ad txedmeḍ d leḥya, ilaq ad tesɛuḍ rraqaba, ad teḥṣuḍ Ṛebbi sebḥanu ad k-iḥaseb, ilaq ad d-tawiḍ tamɛict n leḥlal, ad tazzel deg-k tidi, ad d-tawiḍ talqimt n leḥlal i warraw-ik, u ad tsatisfiḍ igad, ad ten-tesferḥeḍ, ara d-iruḥen ɣur-k ad sen-teqḍuḍ lemzeyya-nsen. Mi ara telḥuḍ kadalika i la société gar lɣaci, malgré ay atmaten-agi nettwali, lɛibad kamel nsalxen i les valeurs, i lqiyam. Xaṭer mi ara nettwali ass-agi tura llebsa i d-innulfan, i ttlusunt ama d yess-nneɣ, ama d tilawin-nneɣ, les comportements-nsent i berra, amek kra lɛibad msakit détruin-asent ixxamen-nsen, ǧǧan arraw-nsen ttruḥun xeddmen les foyers nniḍen, ama s ubrid n ccreɛ, ama mebɣir abrid n ccreɛ. Ad naf lɛebd ilaq ad isɛu leḥya deg wudem-is, ad ittḥezzib ɣef lɛerḍ-is, ad iqil tawacult-ines, wa nili deg yigad-nni fi irḍa Ṛebbi ɛezza wa jella, ad nesɛu les valeurs ar warraw-nneɣ, ad ten-nweṣṣi ad lḥun f ubrid n Ṛebbi ɛezza wa jella, xaṭer les fléaux sociaux i nettɛici tura weɛrit. Ass-agi tura attan la drogue nettwali-tt ɛinani, tikaciyin leḥḥunt ɛinani, le respect iɣab ama gar lǧiran, ama gar les autorités. Donc lɛebd annect-agi kamel, lmacakil ara nettɛici, surtout ɣef lwaldin i d-ittrebbin, ama d taqcict, ama d aqcic, ilaq ad neẓẓu leḥya deg wulawen-nsen, leḥya deg wudmawen-nsen, leḥya i leǧwareḥ-nsen, i wakken lɛibad ad ttagaden Ṛebbi ɛezza wa jella, ama i llebsa mi ara d-ffɣen, ad d-rsen llebsa zeddigen, llebsa yesɛan lḥerma, ama deg wawal-nsen, ama win wukud, akken umi neqqar s trumit, igad wukud ara leḥḥun, igad wukud ara ttakumpanyin, ilaq ad tili d rrafqa lɛali, u ilaq kadalik ɣef la société ad d-tger iman-is, ad d-yuɣal l'amr bil meɛruf, ad d-yuɣal nnehyi ɣef lmunker, i wakken-nni ccabab-agi-nneɣ ur ttruḥun ara deg lhawiya, ad ten-id-nenqed s wacu? S leḥya, ad ten-id-nenqed s le respect, wa nencer ayen zeddigen, ayen lɛali deg lmujtamaɛ-agi-nneɣ. Neǧǧa-yawen-id lehna d talwit, ar timlilit. Barakallahu fik, a ccix, wawal-akini yesɛan azal meqqren ɣef temsalt n leḥya, umi qqaren la pudeur s trumit. Bɣiɣ kan ad d-smektiɣ, akken d-nesmektay mkul ass, mi ara d-nexdem tadwilt akka d Lḥaǧ Racid, tzemrem ad t-id-testeqsim ɣef temsal i tebɣam, yeɛnan ddunit, yeɛnan laxert, yeɛnan ddin, ma tebɣam ad t-id-testeqsim, swa ad aɣ-id-tessiwlem s ttawil n tilifun ar 07 72 13 88 88. Ad nessiweḍ asteqsi-nwen, swa ad t-id-txedmem i les commentaires n la vidéo-yakini, u ad t-nessiweḍ ɣur-s, ad ken-id-iǧaweb, imi ara d-nexdem tadwilt, ad s-nessiweḍ asteqsi-yakini, ad ken-id-iǧaweb. Ula d nekkini, ad wen-iniɣ neǧǧa-yawen lxir d talwit, ar timlilit.